Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, runa masis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan kay Oqlluchaw p'unchaypi aparimusaykichis iskay t'ojpasta, paykuna kanku Los Tekis y Bacilos nisqa, imarayku paykuna wicharichimunku mosoj videos canalninman, chaymanta uj videon qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masinchis Argentina suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta takiymantawan imatachus qhawasun kay videopi chaymantawan chayman jina rejsisun astawan kay t'ojpas Los Tekis y Bacilos nisqata. Kunan apachiy munani uj jatun napaykunata, uj jatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay canalman pichus chaskiy apachimuwanku paykuna kanku. Brian Deat, Víctor Raúl Aroca, Sebastián Bruno, De Ivone Pito, Rubén Vargas. Allinchamusqas kachunku kay canalman paykuna, paykunata mañariman qhawarinankuta kay canalpi chay chhika videos karisan tukuy laya generospi. Hinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munanku noqa apamunaypaj qhawarikunanchispaj chayman hina astawan takiy runas rejsisun. Chayman hinataj astawan takiy runasta yanapasun. Kunan rimarisaj kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a dos grupos, Los Tekis y Bacilos. Los Tekis han subido varios nuevos vídeos a su canal, de las cuales una de ellos vamos a ver hoy. También pedir a mis hermanos argentinos que comenten todo lo que sepan de Los Tekis, de Bacilos y todas aquellas personas que conocen a estos dos grandes grupos, que comenten en la caja de comentarios, así vamos a ir conociendo un poquito más de la vida artística de Los Tekis y Bacilos. Como también quiero enviar un gran saludo y dar la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Brian Deat, Víctor Raúl Aroca, Sebastián Bruno, de Ivone Pito, Rubén Vargas. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es ver los vídeos de los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, como también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. También tienen que tener en cuenta que si los artistas que ustedes me sugieren no me bloquean la sugerencia de la canción que ustedes quieren escuchar o que quieren que reaccione, con ningún problema voy a reaccionar. Pero si me bloquean también les comentaré mediante otro vídeo. ¿Por qué les digo esto? Porque muy pocas veces hago directo. Y otra cosa, tenía que hacer como en Twitch, no, en Twitch directos. No se puede hacer porque, no sé si es mi ordenador o no sé si es el internet, que de subida se ve bien, pero de bajada hay interrupciones. ¿Eso qué quiere decir? Que no sé si está bueno el internet cuando sube el vídeo, cuando estoy transmitiendo, las personas no lo pueden ver bien. Pero espero que me comprendan, hago todo lo posible para mejorar para ustedes mismos. Poquito a poco iré averiguando qué es lo que pasa realmente, porque tanto como ustedes yo también trabajo y esto es como un hobby que a mí me gusta porque disfruto de la música. Vamos a escuchar la canción Pasos de Gigante en quechua, Saruykuna Jatuchajpata. También se puede decir Sarujkuna Jatuchis Runaspata, ¿no? Y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasi suyarispa qhawarispa kay takiyta chayman hina qankuna tukuy sientekusqaykichista imachus rikch'arisunkichis imatachus qhawankichis kay videopi tukuy ima qhelqarimuychis. Chayman hina noqa ñawirisaq chaskisniykichista chayman hinataq qhelqamusaykichis. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay takiyta. Ya el buen ritmo. Debe ser el Salar de Argentina, si no me equivoco el lugar. Buen ritmo. ritmo, ¿eh? No puedo reír, no puedo llorar, no puedo dejarte de recordar, no puedo decirte nada que tú no sepas. Tan solo puedo quedarme como un idiota pensando en cosas que me provoca hacer contigo en islas perdidas. Pasos de gigantes. Es una canción para mí llena de energía, muy alegre. Al mismo tiempo, la canción parece que está dedicada a una mujer, ¿no? A una mujer en especial con la que quiere pasar todo el resto de su vida, porque le canta a ella. Eso es lo que entiendo. También decir que los lugares que enseñan son preciosos. Como siempre, los artistas se van esmerando cada vez más en enseñar sus lugares turísticos de todos los países. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runas ninku saruykuna hatuchaspata o saruykuna hatuchis runaspata, Chayta nispa takirimunku imarayku. Paykuna takimusanku uj warmipaj, pay warmita nin noqaqa qanwan tukuy ima ruwayman qan yachankiña imatachus munani tukuy imata nin? Chayman hina nini chantapis kay takiy runas qhawachimunku llaqtankuta imaynachus chayta. Noqa nini kusisqa kani imarayku chayman hina riqsisanchis, ¿sí? Kunan uyarinallapuniya. No puedo gritar, no puedo exigir, no puedo contarte lo que sentí, no puedo decirte nada, tú estás tan lejos. Y tú que no sabes nada y lo sabes todo, que me derrites de tantos modos, dime pa' dónde vas con mi vida. Carito, el corazón me queda grande. Cuando yo pienso en ti, yo siento pasos de gigante. Carito, esta canción es importante, porque cuando la canto yo juro que estás ahí delante. Porque cuando la canto yo juro que estás ahí delante. No sé si le está cantando a una mujer o es que está cantándole al sol o a la pacha. Porque el sol siempre está ahí delante y la pacha, muchas personas en este mundo han dado grandes pasos que han dejado huellas, pasos de gigante. No sé si a eso se refiere la canción, no sé, ustedes me comentarán, pero es una canción pegadiza que hace años lo escuché y ahora vuelvo a escucharla. Noqa nini llaqtamasis kay takiy kanman ichapis kay intiman takisaman, pachamamaman takisaman, imarayku ñawpaqniypi kanki nin? K'anchamuwanki nin. Chayman hina purini, ichapis kay pachapi noqa nini, tiyan hatuchis runas. Imarayku, ma hatuchischu, sino hatuchis runas nikun imarayku paykuna huk sumaq llank'ayta ruwanku kay pachapaq. Chayman hinataq saruynin kanman kay pachapi qhawarinanchis, chayrayku nikun, saruykuna hatuchikpata nispa, Bueno, uyarinallapuni chayman hina nimusaykichis. Qué alegría. Se fue complicando la situación y no hay que olvidarse que al corazón le puedes decir de todo menos mentiras. Tú ibas para allá y tú ibas para acá, fue tan bonito verte cruzar, al menos por un ratito por mi camino. Ay Dios, Carito, el corazón me queda grande. Cuando yo pienso en ti, yo siento pasos de gigante. Carito, esta canción es importante, porque cuando la canto yo juro que estás ahí delante. Porque cuando la canto yo juro que estás ahí delante. Hay mucha gente que quiere engañar a los demás porque piensa decir la verdad, pero en el fondo, en el fondo del corazón, como decimos nosotros, que no nos estamos engañando nosotros mismos. Es muy importante por eso ser íntegro. Íntegro, ¿qué quiere decir? Que por mucho que no te vean los demás, tú te estás viendo como eres. Si tú eres falso, si tú eres mentiroso a los demás, por mucho que quieras decir que eres sincero, honesto, pues con el tiempo van a descubrir. Y una canción, Pasos de Gigantes. Esperemos que en este mundo haya más gigantes que dejen huellas, que hagan un cambio para el bien de todos, no para el bien de algunos solamente. Una canción muy bonita, una canción llena de alegría para mí. A pesar que de mucho tiempo lo he escuchado, pero la letra sale por sí solo, ¿no? Llaqta masis, kay takiynin, llulla kanki chay mana kusachu. Kay sonqoyki ukhupi wakin runas ninku chhikata chhikata niyki sut'illata parlay nispa qantaq llullakunki. Runaman ninki noqa mana sut'illa parlakuni, mana llullakunichu. Sonqoyki ukhupirí yachanki llulla kasqaykita. Qantaqa mana llullakunkimanchu imaynachus kawsayniyki. Chayraykus nini, uj runaqa íntegro, íntegro niy munan uj runa sumaq yachayniyuq, sumaq llimphu sonqoyuq, llimphu ñuqtuyuq, tukuy ima chayqa sumaqa. Chayraykus kay pachapi nin, ichapis saruqkuna hatuchaspata, hatuchis runaspata astawan kanman, chayman hina waj hina kawsay kanman. Chayraykus nini kay takiy unayman uyarini chayman hinataq sonqoyman takirimuni, yuyarikuni imarayku kusisqa kasqayrayku. Y kunan uyarinallapuniya. De Miami hasta Jujuy. Carito, carito, corazoncito. Vacílalo con bandido. Porque cuando yo canto, te juro que estás ahí delante. Qué hermoso, qué hermosa la canción. Ahí los créditos, Jujuy, Los Tekis, Emiliano, Marcelo, todo ahí. Miami Bacilos, de Miami, o sea que han hecho dos grabaciones, tanto en Argentina como en Miami. Oh, es bueno enterarse, ¿no? De dónde han hecho la grabación, la locación del vídeo. Vamos a seguir a ver en qué termina. Bueno, ahí enseñan todos los créditos, las personas que han hecho realidad este vídeo, agradecimientos, todo. Espero que les haya gustado la canción Pasos de Gigantes, Saruykuna Hatuchajpata o Sarujkuna Hatuchis Runaspata. Una buena canción para alegrarse, tiene buen ritmo. Y como siempre voy a dejar el link de Los Tekis para que ustedes vayan a su canal a ver todos sus vídeos y comenten, compartan. Y así vamos a seguir apoyando a Los Tekis también y a Bacilos. De Bacilos aún no me han pedido canciones, pero espero que lo hagan. Noqa nini llaqtamasis kay uyarikunchis kay takiy runaspa takiynin karisan saruykuna hatuchaqpata nin, hatuchis runaspata nillasunmantaq. Imarayku ichapis kay takiy kusichisunkichis, noqata kusichiwan, chayman hina takirini, Chayman hina nillanitaq saqesaq link kanalninman kay t'oqpa Los Tekis nisqamanta qankuna rinaykichispaq. Suscribikamuychis, munani nispa qomuychis, chaskita hina apachiychis tukuy laya redes sociales niykichisman. Amataq qonqaychikchu qhelqeriyta, chayman hina uyarikullasunpuni takiyninta kay t'oqpa Los Tekis nisqamanta. Kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi waj videopi tinkusun.